Potsatira imfa ya wachiwiri kwa president wa dziko la Malawi Dr. Saulos Chilima, pano tikupitirira kucheza ndi anthu amene anali anzawo kapena agwira ntchito limodzi ndi malemu Dr. Saulos Chilima. Ndipo pano tili ku Johannesburg mdziko la South Africa kumene tikukumana ndi Simbi Phiri amene ndi mkulu wa Cattle Holdings Limited. Ndipo iwowa tikufuna timve kuti nkhani ya imfa imeneyi ayilandira motani nanga akumva bwanji. Tikulandireni. Zikomo kwambiri. Kasiduzala umulandira nzake ndani po. Hayi bari program njano mundilandira ire. Zikomo. Kuyambirira kweni mutati mwapatsidwa mwayi kuti mufotokoze kapena mupereke mawu anu pakukhudzidwa ndi imfa imeneyi, mungayankhulenji? Ngwa utenga wapa ine nkunena kuti maliro atipeza mwadzidzidzi ende Saulos ndali nawo mnyumba momuno pa Saturday and then adachoka mu Johannesburg kupita ku Malawi pa Sunday. Pa Monday before 12 munhobira ndero omarero jo marimairo sarero komai the many accidents happen, but I want to encourage our people to be calm, to desist from insinuations and innuendos on who did what, who did this without much evidence or without evidence at all. So, imfa kulowa yarivura Rosefe. Yarivura ndicho. Ndimafuna nditadziwa kuti uthenga kuti a vice president a dziko la Malawi amenenso anali anzanu afa pa ngozi ya ndege unakupezani motani? Ndadzamva chakuma 1 uri mwamva kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wachiwiri wa dziko ali sidarele kumene imapita ndawo yachuluka yo imene abzola ndero pamenepo zidambikira pamenepo mudachilandira motani? Moipa ndikuri wazimva you can't imagine, sungavomere kuti munthu akhozomwalira mwamsanga ngati mmene zachitikira zaiwowazi. So munthu oruma unali nziyembekezo chachikulu zambiri zoti zichitika basi munthu opita ayi pamenepo ndithu ayi tagwidwa. Achilima asanakhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino analinso anzanu kuyambira kale, mungawafotokoze kuti anali munthu otani Achilima? Alali munthu mongo mnyamara rujomari ronde inde tambala osari bodzai mhunzi anali nzeru komaso mphamvu zochitira zimene nzeruzo zanena. Tsono ndi munthu oti adalibe usankha kuti ino ndinorumbuka, ino ndino ojawa, ndino ngulu, ino urai, ino ndino mng'anja, ino ndino mjambewa. Ayi adalibe zimenezo Saulos. Ndifa chake Saulos ndine tidadzagwirizana ndikuti ine ndimadana nazo zachisankho ngati zimabweretsa chiwembu ziwembu zimambira mmenepo ndisosiza bwino ayi palibe ndife anthu amodzi tatsumasiku zaka zimene zapita zitakwatirana tutaberekerana wana. Tsono lero ungati ukatukwane kuti ayotumbuka ngorere ayo jawa ngorere vanhu odakwatirana tsopano unena njani menepo. Tsono zinthu zolankhula ngati zimene zizo adalibe Saulos Chilima mpang'ono pomwe. I can vouch for that. So manthu ngati Saulos Chilima chakwera nkhani za tribalism alibe. This is
ndi zimene zofunika kwambiri pa dziko lathu kuti litukuke. Silingarukuke ndi msonkhano ngati umene umasankhana kuti ayi tifuna anthu auko kuti adzagwire apa. But I'm very ndi ungwiro wakuti Saulos analibe chisankho. Sizobisa kuti Dr. Saulos Chilima kupatula kuti anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, anali ndi malingaliro oti atha kudzakhala mtsogoleri wa dziko lino. Indeed. Koma mmene anagwirira ntchito ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko limeneli, mungafotokoze motani? Anagwira bwino ntchito kwambiri, and amadziwa kuti izi zimachitika morere, koma pano tichite mwakuti. Izi zimachitika morere, tichite morere kwanu. Nde munthu otero ndeti mati munthu odziwa. And so Saulos adali munthu odziwa kwambiri kwake. Tsono pamene pandeti talowa mu mphawi, koma ayi chifukwa dziko nalikulu kulandira dziko ndi wanu, abwera wena, koma ayi apa nde umphawi watilowa osachirufusaso. Mwakambapo kuti Achilima adali mtsogoleri wachinyamata. Tikayang'ana ndale mmene zikuyendera, zikuona kuti kwambiri anthu akulunjikanso mwina makhala ndi atsogoleri amisenkho yotero. Mwina Achilima mafotokoza kuti mwina mukayang'anira zaka zanu ndi zaye mwina masiyana zaka pafupi 10 ndi plus. Ndithu nali ndi iye ali ndi 51, I'm 63 now. So I've done for dollar wayo amadziwa ndithu kuti ndine mkulu wake. Koma anali munthu odziwa zinthu. Ndezori ndine wamkulu uyu mwana sizimaonekeraso. Chabwino. Achinyamata angaphunzirepo chani ku utsogoleri komanso moyo wa Dr. Saulos Chilima? Izophunzira uzizichita. Osati kuphunzira nkuzika mmutu mwako nde kuti ulibe maphunziro omwe. Kuphunzira ndi kuti zophunzira zicha ukuzigwiritsa ntchito tsiku ntsiku mmoyo wako. Ndemene ali Saulos. Zimene amadziwa amazichita. Osangura ndili degree wanena kapepala koma zochitika zako ndithu zopanda pake. Kumangotukwanitsa amene anaphunzitsa. Wada kuphunzitsawo. Tsono lero sibwino anthu achinyamata ndotsikana kumafunika ndithu werenga mabuku, mukawerenga nzeru mwazipeza zija zichiteni. Osati umachita zinthu ngati ndiwe ogogo wako 1920. Zidziwikiratu kuti this is new modern life, new modern ways. Tizichita implement scientific researched information. We use that information to act upon. Tikudziwa kuti Dr. Saulos Chilima anali ndi masomphenya amene mwina akadapindulira dziko lino. Inu ndi munthu wamalonda, wa ntchito za malonda, ndinunso mulimi, mwaonapo zambiri zimene mwina dziko la Malawi lakhala likuzichita, cholinga kuti mwina litha kutukuka. Koma masomphenya a Dr. Saulos Chilima a Malawi kapena dziko la Malawi lingatani pofuna kuonesetsa kuti masomphenya amenewa sakufera m'madzira? Kudziwa kuti unyamata ulipo koma uzikhalako umafusira za anthu amene olokulu. Osantailatu za anthu okulokulu nkurenga za chinyamata zokha zikuvutani. Umatengako ndithu za ife okulukulufe kukatenga zanuzo zimene mwaphunzira posi zabwera zoti ife sitidazidziwe nkuphatikiza koma osanti ayi ndine youth bus zakalezi sinzifuna mupwereka. Tsono muona tene Saulos anaphunzira mwamsanga kudziwa kuti old age zauka ukalamba nzabwino pali zake hapo ndizo pali zaukamba zina zosafunika tiziraye. Ndi mmene azichitira anyamata ndatsikana. Pali masomphenya amene Dr. Saulos Chilima anali nawo kukagwiridwa ntchito mwina kaboma. Tikudziwa kuli nkhani za reforms zija. Pali zambiri zimene mwina tikuzidziwa kuti Dr. Saulos Chilima anali nazo ngati masomphenya. Tingatani ngati dziko kuti tionesese kuti masomphenya amene aja
sakungofera m'mazira tingatani? Chachikulu mzimendanena zicha izophunzira uzizichira ambiri vanhu okwathu omaphunzira nkuika muruma wamo koma osazichira machira zimene amachira gogo ako ndekuti udaphunzira kuti upeze nyiro yokha koma zoti maphunziro amafunika akusinthe iweyo usinthiretu kuti sindiweso ukhale wanyuwani mmene amarayi obadwa mwatsopano amarera wanyamara wamachalichiwa kuti ayi born again ndizimakhala kuti wasintha kachiridwe ka zinthu ndekuti nzeru izo wazimvazo utsopano uzigwirisa ntchito ubzola amene omachitira ombo ako omachitira omi wako ndeudziwa kuti ayi apa mkhalidwe omachirawo uzidali zabwino pa iwowo kalero koma lero tichita zinthu mwanjira iyi ndi nzeru izi ndiru mene akarero nyamarawa ndotsika nawo chitukuko chibwera. Pali zambiri zimene zikukambidwa pokhudzana ndi imfa ya Dr. Saulos Chilima kudzera pa ngozi ya ndege imeneyi, zina zoona zina kumaita kudabwa kuti nkhani imeneyi ndiye ndiyiti. Mungayangolenji pa zimenezi komanso tingatani kuti mwina tipewe kugwa m'mavuto obwera kambaka mwina zoyengoyankhula ndithu mkhalidwe orero omanena kuti munthu odaphedwa morere ayi adamuchita ngokuti adamuchita ngokuti uludziwa kuti ulunama sibwino kumene kumonongetsa dziko lathu lipa mavuto kale ndiye kuti mwambo umachita zimene zonso ndetu anthu mitima ikhala ili mlengalenga akareroko munthu kuti amachita zinthu zosaoneka bwino wanu ambophana ucholerana katundu khalidwe orero siwa bwino munthu aliyense amene ali ndi mapikitchara a Saulos Chilima musaziyike pa internet sibwino nchipongwe ndekuti mumupunza iyeyo Saulos ngati muli ndi ulemu ndi Saulos pepani anthu akwathu mserero simkhalidwe obwino umenewa simkhalidwe obwino mpang'ono pomwe nchipongwe. Mwina mwakamba pakuti mwina zimenezo anthu atazipewa pali kufunikira kwanji mwina kupereka ulemu oyenera kwa Dr. Saulos Chilima kutsatira zimene amachita anali adaphunzira koma maphunziro adali nawo adayika mmoyo wake kumazichita anyamata ndatsikana mzichita zimenezo osanti ayi ndakaphunzira koma zochitika zako nzombwapo ndiye kusukulupa kachitako chake so langizo langa linakuti tosefera sauka ndi imfa imeneyi so mitima ili mmalele pati tikhale bwinobwino tivomere kuti maliro awa abwera moyipa koma zoti tambomanama maika zolamhula tikhoza onongetsa dziko bzola mmene laonongekera kale ndi imfa ya Saulos. Mukuona kuti imfa imeneyi imene yachitikiramo kupita chitsogolo tikudziwa kuti pakhali nkhani zosiyanasiyana kuti amene angalowe m'malo ndani tiziyendetse motani ngati dziko monga mudziwa kusankha vice president ndi nduna ndi ungwiro wa president so zonse zili m'manja mwake mwa president ndi president ndi munthu oti amauzidya nkhani ndi magulu osiyanasiyana anthu amchipani chake anthu amzipani zotsutsa and kuli anthu achalichi kuli onzawo amene oli ma advisors government imo ndi amakhala ndi nzeru zambiri kusiyana ndine nkhoza udziwa mbali imodzi pamene president awamba zinthu mwa kumagulu onse national intelligence defense intelligence military police and other formation margin magulu ena osewa amamuuza president ma report so president amadziwa zambiri
zori samaganizo kuti saludziwa kuri akakhala kuti sadayankhe msaganizo kuti saludziwa amamva zambiri ndikuti amauzidwa pa chikhalidwe chakulamulira boma kuti defense intelligence, national intelligence, financial intelligence, zose zimafika kwa president. So nkhani imene imuthandiza president yo kuti asankhe amene apitirize njiro ya Saulos Chilima. Anthu ali ndi udindo wanji kuti mtendere upitirire? Khazikani mitima basi tivomere kuti zizachitika koma tili mdziko kuti lipitirire nalo patsogolo. Tisayambitse chiwawa, tisayambitse mpwirikiti, tisarelo ayi, tipatsane ulangizo ora chachitika, timati chichitike. Imenecho chachitika chachitika. Siringa jire palibecho tingachite, siringa bweze kuti abwerereso sizingateke. So tanguvomera kuti izinu zaiba. Dr. Saulos Chilima ndi Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi pakadali pano akhala kugwira ntchito limodzi monga mwafotokozeranso. Mukuona kwanu Dr. Chakwera atakhala munyengo yotani pano? Ali ndi olimpovura ndikuti Saulos anali ndi flair yake, anali ndi mkhalidwe wake ori sungafanane ndi wina aliyense. Ndipo wanthu ambiri sadziwa kuti Saulos akakhala mu cabinet idali mhongo. Ndipo amadziwa kuti achite kufana nthawi zambiri mu cabinet kumakhala chipwirikiti. Uyanena zake. Saulos amathandiza bwino president Chakwera kuti kukhale direction mu government. Now, and you know, a good thing for Saulos ndi kuti sadali munthu wachisankho Chakweraso munthu oti alibe chisankho. So anthu awiri wanditu idali jene uyu omayendetsana bwino ntchito pamakhala mgwirizano wabwino pa awiriwa. So tikukhulupirira kuti amene amusankheyo akhoza kukhalako ndithu pang'ono ngati Saulos wakatero ati kutipitirira. Pali zambiri zimene zakha zikukambidwa kumbali ya zimene achitikayi. Zimene anthu ena akuti mwina pachitike kafukufuku wandithu kuti tipeze kuti chimene chidachitika kwenikweni ndi chani. Mwakambapo akuti mwina zongonena sizikufunika kutero. Koma mwina kachitidwe kake titani. Chabwino chingakhale chiti. Pa ngozi ina iliyonse pamakhala kubwera mkudzaona kuti chidachitika njani padayi pampati ndi munthu amayendetsa ndegeyo ndi adala kuitsa o ndegeyo idali yofoka. So zonsezi zidadziwika patabwirika ukafukufuku. So ukafukufuku umenewo ngofunika kwambiri. Mepa pali mayiko amene angatithandize poti tuva kuti nangasi munthu adamwalira padapita 36 hours anthu asadapezeke. Ndingakhala kuti mwina adachita survive. It's too late. So pamene popo ndekuti tuona kuti dziko lathu linosauka. Pazinthu ngati izi ndimene tiziona kuti tiliru pa umphawi ndithu. Kuti tilibe mahelicopter omwe. Nde awali nazozo atithandize. Ndi zimene ziyenera ufuku achite ndithu kafukufuku ameneyo nkuti chidachitika ndichi. Osangoti munthu azingoti wauka mmawa ali okuti ndiodatere pamene ulibe umboni. Uphetsa wanthu kaya. Mkuja ono wanthu obwera opita okamupha munthu uja okamupha iweyo ndi udzati chani. Amene akudzitama kuti ali ndi umboni pa nkhani imene kapena adziwapo kanthu angatani. Apite ku boma ngati simulikhulupirira bomalo lekani. Pitani ku American Embassy, British Embassy, South African Embassy. These are powerful countries. Ndi maiko amene wamphamvu kwambiri oti ali ndi akazembe wawo muje mulilongo. South African ambassador,
American ambassador, British High Commissioner, ngari uli nazo zimene unenazo kuti ndiuludziwa ati kuti hayi mnthu yopeyo ochitika mwadala hayi teloni pitani mene wosaopa koma osanturere nkumani nama funa kuti wanthu ayambophana popanda chifukwa sibwino mkhalidwe otero ngoyipa. Pali makoza onena kuti mwina tichitenso invest kwambiri mwina mu zinthu zimene zingathe kumati teteza kakuti thandiza munyengo ngatizi mukuona choncho? Disaster response and management amarelo it has to imenelo khala pakati pa budget ya chaka nchaka ndeso inelo gula zinthu zoti matenti azikhalapo nanga monga military or police ayinelo makhala nazo zinthu ngati zimenezo koma pang'ono we can do it. Yeah. Tikanakonda mwina tikadapitiriza kucheza koma mwina tilekeze pamenepo nkutheka kuti mwina pali mawena ake amene mafuna mutagawana ndi Amalawi pankhani imene timakambirana pano. Ayi nekwanga nkuti pepano anthu okwathu msatenge mapikichala oonetsa Saulos atafa pa ndege nkumayika pa internet chimenecho nchipongwe nkupunza kumeneko mulupunza maliro mkarero ndiye kuti mumukonda Saulos mkarero ndiye kuti mumurukwana ndi kumnyodola sono urero mkhalidwe orero swabwino ndi mkhalidwe omwidzi umenewo ndu mba ukhala munthu wambanda ufuna umachita zinthu popanda chifukwa mosokoneza ndiwe munthu wombanda munthu ocheni ayi msarero ayi lekani menezo msarero kwanile munthu ayi. Menemo ndi mmene tachedzera ndi Simbi Phiri amene wandiwapa mpando wa Cattle Holdings Limited. Iwowa akukhala kuno ku South Africa koma akugwira ntchito maiko osiyanasiyana dziko la Malawi, dziko lino la South Africa komanso ku Botswana. Timacheza nawo pa nkhani ya imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Saulos Chilima amene analinso mzawo wa Simbi Phiri ndipo timafuna tingomva kuti imfa imeneyi yawakhudza motani. Zina langa ndine Kasimu Aubi ndipo ningokupemphani kuti mupitirize kuonera Zodiac.